Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen Loringthepi aklam along kahumri dam. Jangmipo niphai 17 arni Phuloni MAC constituency arlo Loringthepi along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen kahumri dam. Non nangkeleji Jangmipo niphai 28 arni India Prime Minister Narendra Modi kechengsi Karbi Anglong nangkesunji adim kelangdam. Labangso kelangdam along kachetongdun MP akehai Horen Sing Bey, MLA akehai Dorsing Ronghang, MLA akehai Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker akehai Ritesh Enghi, EM akehai Khonsing Rongpi, EM akehai Lunsing Teron, EM akehai Raju Tisso atum pen chenglok penang an Team Karbi Anglong along kethe kiding atum chetongdun. Lapen raikom saikhi along DC, SP atum pen chenglok penang an raikom saikhi kethe kiding atum chetongdun. Loringthepi along India Prime Minister Narendra Modi nangkesunji along kadokave hidi along chiri 500 an enponlo. Lapen labangso amei arni lakh 5 sose amuluk chetongji pusi Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen pherangke atum aphan than pachinipon. Howraghat pen Siboram Kro, Karbi Anglong News. Narendra Modi ডাঙৰীয়াই ইয়াতে piece and development, শান্তি আৰু বিকাশৰ এখন ৰেলীত অংশগ্ৰহণ কৰিবলৈ আহিব এই ফুলনিত। তাৰ আয়োজন সম্পৰ্কে আজি আমি সকলোৱে চালোঁ আৰু অত্যন্ত ডাঙৰ গণসভা এখন হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। এনে কিমান হেক্টৰ মাটিৰ ওপৰত হ'ব? 500 বিঘা। 500 বিঘা মাটিৰ ওপৰত হ'ব আৰু 5 lakhs মানুহ ইয়াত গোট খাব পাৰে। কিন্তু বতাহ, বৰষুণ, বতৰ সকলো চাই থাকিম আৰু 22-23 তাৰিখ মানে আমি গম পাম যে একজেক্টলি কিমান মানুহ আহিব। ধন্যবাদ। Thank you. Diphu Lumding kacheleng atovarpi kilometer 8 along Dokterang arong amekar Philip Bey ahem arni tili 2 ra achitim apor malom me chopidet. Labangso me kechodet along lakh 50 sose ahormu nahokpon. Alanglitum hem isi mate Philip Bey achor Sangpi, Orchona Tissopi lapen asopo Alon Bey kadokave rit kedam aphitsi anerlo porphai baji 2 ra achitim apor malom ahem me chopidetlo. Bangso me kecho along documents, cash atangka lakh 1, chair rope, sofa, almirah, refrigerator, hem ahormu lapen kadokave suri 50 sose ahormu nahoklo puta kesung kepho atum pen nangpachinidun. Pe ri kachingthangji aphan anta avedetlo. Rit kedam-i ape ri chotlo lapen oso school documents anta avedetlo lapen sungpik anlo apot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen kethe kiding atum aphan kesung kepho ahemtun atum pen nangrapvek tha pusi choningripon. CDS শিকায়। যোৰহাট স্কুল বন্ধ বুলি কোৱাৰ কাৰণে আমাৰ বাগান এটা আছে, ৰাবাৰ বাগান। তো হলিডে পোৱাৰ কাৰণে আমি বাগানত গুচি যাওঁ ৰাতিপুৱাকে। আমি গোটেইকেইটা গুচি যাওঁ। গধূলি ল'ৰা টিউশ্যন আছে, সি গুচি আহে। এইকেইদিন বাগানৰ, ৰাবাৰ বাগানৰ অলপমান জংঘল কটা হৈছে, তাতে অলপমান কচু চচু লগাম কৈ পেলাই ওলাই যাওঁ। ঘৰত এনেকুৱা হ'ব বুলি গম পোৱা নাছিলোঁ। ঘৰত বহুতখিনি বস্তু আছে, মই ইমান কষ্টৰে গোটাইছোঁ, এতিয়া এসাঁজ খাওঁ নাখাওঁ এনেকৈ গোটাইছোঁ। ঘৰত মোৰ বহুতখিনি বস্তু আছে, মোৰ প্ৰিণ্টাৰ আছে, কম্পিউটাৰ আছে, ফ্ৰিজ আৰু চকী, চোফা। ডকুমেণ্টছখিনি চব জ্বলি গ'ল। ডকুমেণ্টছকেইটা, কিতাপ পত্ৰ, কাগজ পত্ৰটো এনেকৈ জ্বলিবই, এইটো চবেই জানে, ঘৰটো জ্বলিছে। আৰু বস্তুবিলাক, মেইন বস্তুকেইটা মোৰ বহুত এনে চোফা, ডানলপবিলাক আছিলে। আৰু বহুত আচ্ছা, আচ্ছা, ঘৰত কিমানজন মানুহ থকা হয়? আমি তিনিজনে থাকোঁ। মোৰ সৰু ল'ৰা এটা 5 বছৰ ৰানিং হৈ আছে। ল'ৰাজনীটো এইটো 11 হৈছে, আনিব গৈছিলোঁ, অহাই নাই। তিনিজনৰ নামকেইটা কৈ দিব নেকি? অতুল বে, মোৰ ল'ৰাৰ নাম আলন বে, মোৰ নাম অৰ্চনা কিশোৰ। এষ্টিমেট এটা। এনেকৈ হ'ব, বহুতখিনি বস্তু আছে। মোৰ চেইন এটা আছিলে, খাৰু আছিলে, আঙুঠি আছিলে আৰু ৰূপৰ কেইটামান আছিলে, চেইন এইবিলাক। মই ইমানখিনি ক'ব নোৱাৰোঁ। আৰু দেখাত জনা, Moti Terang arong Panbari PS BJP local committee atum pen lamvoi mate lamklar kipipon. Jangmipo niphai 16 arni, lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Dolamara police station keparlo Moti Terang arong Panbari BJP local committee atum lamvoi kachipi. Kedamtang Jangmi puni phai 10 arni Panbari PS along opposition party atum pen hur kepachodut Panbari PS Moti Terang arong along ajat a-development ta nanglele pu MAC Richard Tokbi aphan akoi kevan aputhak BJP Panbari PS local committee atum pen lamklar mate lamvoi pipon. Bangso pherangke amei along kaningjepon ateng ke MAC Richard Tokbi aphan akoi kevan lake angkur kave alam pusi opposition party atum aphan BJP local committee atum pen lamvoi piponthu. Lapen lasonsi Panbari PS along non MAC Richard Tokbi MAC haidet pensi kachingthur amo ta kedo pusi local committee atum pen pachiniponthu. Lasonsi kaprek kaprek development MAC hoi pen kepipon do-an laso press meet along pen paklangpon. Kaziranga pen Ruisan Ingti, Karbi Anglong News. Dak kisuman atum leaders do mate opposition atum leaders kachikrong do, non nelitum keklem kedam along aning nangkangsamdunde pu tong pu pone sitame neli ahin pen ba nelitum youth hoi ahin pen nelitum kipuji pu la alanglitum aphan kipuji pu ke lapulo. Je nanglitum nangli methang jongjung alip aphan chot mate nangli inut aphan alip ke rat aphan ale cho-enri lapen rat aphan ale, kopulo ho, mane klem iri. Khamkhe. Oh, khamkhe iri rat atum aphan pu ajatsi neli kipuji. Pima alanglitum ke amethang ale mate kosonlo one man army policy si kaita iklem. Non nelitum ke lapu kali, lasi neli kipuji pu abang nangli one man army mate one man policy klem pulo tangte nangli jindagi ta mate kaike sitame nangli politics ahin ke lason keklem thekthe. Lapen rat aphan keklempi abangphu mate rat aphan keklempi vekji pulo tangte nangli ning kaike ta si joidun nangji lapen kaita rat atum pen kachimiphun dunji. Ta pini arni leader lason ave ilitum along. Je kedamtang apor mate ilitum aphan aphrang phrang MAC ba EM sitame ilitum dak pen pahaidunlo puvoiphit sitame ilitum aphan lapuson ason ason scheme MAC hoi pen pu ilitum chetheklongle ba do tahailo mene sitame aphrang apor ke lapu angthek klangle nelitum along. Sitame pini ajat le pu non BJP government vangdet pen ba non ilitum kikhibom MAC sir kabor-i mate ilitum aphan nangkemang pipon mate nangkabor-i pipon along ilitum aphan kedamtang apor lasonsi akoi nangpilo je thang scheme ta dak Panbari PS mate Moti Terang aphan ke nangpipe pu. Lasi laso alamthe abang ke ahok kali pusi nelitum puji. Pima ilitum along non sitame lahai ke keklemtang akam lo, dak total 27 ta scheme ilitum aphan ipi-etlo. Sitame kisuman abang ke ahok rong sorkar ningje ta ithe thini abang ilitum ahok kali pupupe ahok tema. Tovar avelang, PMAY-G ahem ke avelang. Pusitame non lahai hui alam sitame kedamtang apor ke laso tovar sitame, kopulo. Aphrang pen EM do ba aphrang phrang atum dak pen sitame klem dolo sitame aphrang arlong kisan pulo ladak quarry bithe bitha do sitame halaso ahut ke lahai ke survey puta ave. Ba aphrang phrang hala arlong kisan atum asi dak tovar kadokave ta chebonai ponbom. Amat nelitum ke tovar non pen mate aphrangsi kaheno chotlang. Tame aphrang ke nelitum lapusi sulibomlo mate nelitum hala arlong gari atum aphansi akoi pipo atum aphansi ason ason ahormu vanpo pachi-orpo sangti sitame lapusi klembomlo. Puvoiphit sitame pini arni MAC chot pen ilitum aphan laba ilitum PS mate la ilitum Panbari area hoi an aphan ke ahormu nanglelang tema sitame non PM, kopulo ho? PMKSY scheme pen sitame already ilitum aphan nang survey pi-etlo Jambili athon tu dak Bokoram Tokbi arong an. Lake already lake non a-government pupe sita mo majok a-government le vang sitame laso apot ke nanglevekpo. Tang Tomon charting kevang ham pen ajok penang an ahem kanahok. Lakha 24 Deopani constituency keparlo Japralangso Hensek arong lapen Rongagora along Jangmi poni phai 15 ajo porphai baji 12 apor malom menmen tomon thepo kevang ham pen ajok don 70 sose ahem lapen biri pithung ahormu penang an kanahok dolo. Lapen me rihing ari sitame dak laplo pusi kesung kepho arat atum pen nangpachinidun. Labangso abirta arjulongsi Red Cross Society Karbi Anglong Branch along Executive Member, Secretary, JRNA, Ruptalen Bazar Committee, Ramesh Singnar lapen Claudia Rongpipi atum sitame adim aklong an paledamsi methang asai cheklem tekangsi kesung kephodet arat atum aphan ning pathe tekang. Bangso tomon kethe pen kesung kepho atum lake Rongagora arong pen Bimol Rongphar, Japralangso Hensek arong pen Kensing Ingti, Khorsing Hanse, Mohori Terang, Bhupen Kathar, Bishnu Hanse, Horen Singnar atum henlo. Lapen kopai keme parpik pen ajok areng ahu keso abangke avelang. Jo tove atomon kethe ke nelitum ke kedo kethak, emek kejang, Anta do thai ave, bibe thai ave, megyang thai ave lo, hem arlo anta arve, tomon nangluchok lo, ting anta ingjar lap lo, lapen si, anke aphrang ningkan 65 aphrang ta ingnar ta nangtong pilo, don hini lo, la terang hem pe ingti hem lo, seta vang vang lo, hem kut monto ta vang. Ta vang ta lapu ene vang chot anvet lo. Nangrap-i pu ta alam chak chipi kang chot anvet le, nangrap ri. Ajat ta avelo. Lasi pini ta ako son thakthak pholi lo jo. Anke lasi kethe keding atum aphan ta pine, ting sitame, nujok ta nangkokpo, ting anujok nangkokpo. Lasi kerap kachohang padikrim lo. Anpar ke neli ke lam.